On s'est rencontrés un samedi, début d'été, fin de dépression. Une amie en commun s'était dit « Il me semble que ces deux-là feraient une belle selfie ». Je t'ai ouvert la porte de ma maison et sans aucun doute, je savais maintenant que tu serais la plus belle moitié de toutes nos futures photos. La première chose que je t'ai dit, c'est « Salaud ». Je voulais te dire salut puis allô en même temps, puis je pensais que t'es beau, puis j'espère que t'aimes mon chandail, puis je voulais t'ouvrir ma porte pour les 40 prochaines années. Puis ma voix sonnait comme une bouffée d'hélium, j'étais tout sauf cool, puis mon chien se pouvait plus de voir un gars autre que le facteur dans l'entrée. Je pense que tu m'avais entendu t'insulter, ou peut-être que t'étais déjà prêt à accepter que notre histoire commencerait en 2 syllabes maladroites. Sous les yeux d'une amie qu'on avait vite oubliée, on a passé la soirée à se parler, à se rapprocher 1 centimètre à la fois. T'es parti vers 4 heures du matin. Les centimètres se faisaient petits. Après 6 heures ensemble, je connaissais rien sur toi, mais je voulais tout entendre. Je voulais connaître tes amis du primaire, je voulais que tu me chantes une comptine, que tu me lises tes romans préférés. Je voulais une histoire pour chaque cicatrice, une liste de tes cadeaux des 10 derniers Noëls, tes bulletins, ton carnet de vaccination, ta maison de Poudlard, ta technique pour remplir le lave-vaisselle. Je voulais notre premier baiser, notre première chicane qui finit par « OK, on oublie ça ». Notre premier appartement pourri, notre resto préféré, notre sortie du vendredi. Je voulais dire à ta mère qu'elle se débarrasserait jamais de moi, te traîner à des parties où tu connaîtrais personne. Je voulais t'apprendre à me faire des tresses, trouver des noms aux enfants que je voudrais jamais avoir. 6 heures ensemble, puis on est devenus inséparables. À la fin de l'été, j'avais presque oublié comment prononcer mon nom sans le tien ou comment me déshabiller toute seule. On vivait pas un amour doux. On était un feu de camp, pas de guimauve, une canicule, pas de piscine. Chaque fois qu'une voiture se stationnait chez moi, j'avais le cœur qui courait un marathon. Chaque texto de bon matin était un saut en bungee. Chaque fin de semaine ensemble, une année bissextile. C'était loin d'un amour doux, c'était un mentos dans une canette de coke, 2 signes astrologiques pas compatibles, de la neige en mai, se noyer dans un ruisseau, gagner au casino 3 fois sur 4. Tu trouvais le moyen parfait d'être à la fois imprévisible et constamment là pour moi. Tu me surprenais intentionnellement, mais souvent par accident. Le ciel imprimé sur ton plafond, tu me pointais des gangs d'étoiles, tu leur donnais de petits noms. Les nébuleuses nous regardaient d'en haut, on était un film indépendant sans fin. Mes papillons souffraient d'hypertension, j'avais le romantisme nerveux, la dopamine confuse, 6 heures ensemble. Puis j'aurais passé le reste de mes jours à t'ouvrir la porte. Allô?